Bismillahirrahmanirrahim. Wal haqqu anna hadhil usul as-sanawiyyah mukharrajatun wa mustanbatatun min kalam. Wal haqqu te sing bener iku anna hadhil usul sak temne iki pira pokok as-sanawiyyah kang bangsa kedua iku mukharrajatun iku den simpulna wa mustanbatatun lan den istimbati min kalam iki. Istimbat ge sami kesimpulan min kalami saking dawuh Abu Hanifah. Wala nasalana rana nasi mujud alaiha ala hadil usul kita ini kelawan nyatano anhu an Abu Hanifah. Masalan kan umpamane umat sirulaka masalan qauluhum utai dewi Hanafiyun. Inna min usuli mazhabihim. Saat temene iku setengah saking pira-pira pokok mazhabi al-Hanafiyun iku ngene, annal amma sakjane am qad udialalati iku mesti dilalai kal khosi kadene khos. Wa anna madhab as-sahabi lan sak temene madhab sahabat ala khilafil umumi ngatasi berbeda ini umum terjadi kemukhassisun niku nakhsis lahu lil umum. Wa anal adat lan sak temene adat fitana uli ba'di khassin ing dalam merkulis bagian khas iku mukhassisatun niku nakhsis edan kana. Wa anal khasalan sak temene khas mubayyanun niku barang sing wis mubayyan. Wala al haqulan ora iso metu iku khasab al-bayani penjelasan. Wa ana ziyadatan lan salane tambah nambahi alam nasi ing atase nas lunasun dianggap nasah. Wa ala tarjih halan arjen ta ora ana tarjih mujud dikasrati ruwat kelawan akeh sing riwayatna. Wala jibulan ora wajib apa alam malu ngamalno bi hadis ghairil faqih lan hadis wong sing ora ahli fikih. Idan sadana likane katutup apa bab ya bab ra'yu bab ijtihad. Wala ibrata lan ora ana ibra mujud di mafhum syarti lan mafhum syarat wal wasfi lan mafhum sing berupa sifat aslan babar pisan. Wa anna mujibal amri lan satemene mujibal amri wa iku al wajib al-battah lawan mesti. Lawa amsalu hadil qaidi utais padane ikhlas pira-pira kaidah la tasih wa rasabiha kan amsali hadil qaida riwayat anhu an Abi Hanifah wala an sahibihi lan ora saking kanca lorone Abu Hanifah ini wa fi Yusuf lan Muhammad bin Hasan. Wa inna ma akhadam sedeng alam ha ing amsalah hajil qaidah sapa al-Badawi amsalu bil istiqra'i lan penelitian. Wale satan ora ana apa muhafadzatu jaga ilmu wa alaiha ala hajil istiqra'. Wal jawab bulan jawab wale satu muhafadzatu alaiha wale satan ora ana apa muhafadzatu jaga alaiha ala qaidah bil istiqra' wal jawab bulan jawab angkul 5. Sanging sabene perkara yari tukang tumeka apa ma alaiha ala hajil qaidah mimma yukhalifuha. Sanging barang kang ilaine hadil kaidah min fikhi mutaqaddimihi iku bi awla luwih utama minal muhafadzati tinimbang jaga ala adatiha ing atase adati hadil kaidah wal jawabilan jawab amma yaridu amal sing perkara yaridu kang tumeka apa ma ala tilkal adat ing atase mongkon-mongkon walian wala namatiha macane namat wala namatiha lan ing atase garise hadil kaidah ala pangarang sapa al-Qarafi fi qawaid fil madzhabil maliki wa iyat lan qadiyat wal mukri wal wansarisi wasiqaq wa amsalihim lan sakabehane kabeh allafa wa zuqaq wa amsaluhum fatil kal qawaid mongko te mongkon-mongkon kaidah iku nama hiyam sinote kal qawaid iku makhudatun tin alab bil istiqra'i kelan penelitian mingkasirin sange ngomong akeh minal furu'i sang boro-boro lamin kuliah ora kok sekabian iki. Sepuluh terangno ya. Iki ngaji kelas profesor, iki kangge disertasi. Sing ngaji wong golek barokah kiamat ya, amit-amit tenan. Dosa golek barokah. Ngaji yo golek ilmu no. Ilmu ana ngaji golek barokah. Betul ngeten ya. Sifat ruwakno ya, sifat iku taksis apa omongan luwih. Iki ora tau mikir to ya, sifat iku taksis apa omongan luwih. Jawab keliru apa pun biasa keliru ya. Taksis iku mari keliru boyong. Gak bayu rapi nek keliru. Yo kadang taksis kadang yo kepengin ngomong wae lho, kepengin ngomong wae. Nah misalnya ngeten iki. Ada beberapa sifat sing diomongno iku litalazut mergo kepengen ngomong wae no. Misalnya kayak gini, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Ya, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Terus kowe ngomong, kowe kenal Zainab. Zainab sing ayu. Kowe ngomong sing ayu itu bukan taksis karena Zainab hanya satu. Cuma agak lega enak gak muni sing ayu.
Padha ana kang elek kriting. Sajane serti kang iku misale iku kowe kenal Zaid, yo kenal kabeh tapi nek gak muni Zaid sing elek gak lega no. Nah, karena tidak semua sifat itu litaksis, maka sifat itu tidak mengikat. Ya, sifat itu tidak mengikat, bisa untuk yang lain. Sehingga Abu Hanifah berpikir, wala ibrata bimafhumi syarti wal wasfi aslan. Sifat atau syarat itu tidak menjadi pegangan hukum. Karena yo wong ku kalah ambek karakter ya. Misalnya kayak saya ngomong gini. Dan misalnya Mbak Winda sering ngasih jajan kangkang atau saya sering ngasih jajan kangkang. Itu kadang kalimatnya gini, "Jong iki kayak no santri sing lesu." Kata sing lesu itu sebetulnya bukan kaidah. Sing lagi wareg ya oleh mangan, siapa saja boleh mangan. Cuma ya kepen ngomong wae napa? Kepen. Hingga ketika Allah mensifati hambanya, aku iku pangeran sing ngekeki mangan wong lesu. Faktanya wong sing warak ya mangan, wong sing mapan ya mangan. Jadi Allah ngekeki mangan ra kudu sing lesu. Itu masalah paling angel nek kok usul fikih. Tapi bagi sing mikir ora mikir ya mah. Karena jane wong goblok mau ngandel kula. Jane wong iku wong goblok. Mergo sifat itu nak mbok gawe catatan iku ngeri tenan. Saya ulang lagi, sifat itu nak mbok gawe catatan ngeri tenan, ngerine nak ana hukum. Terus konstruksi sifat itu jadi catatan. Nak ora oleh napa? Nak ora oleh. Padahal ora mesti ngono. Mergo zatiye wong iku sing dadi alasan. Saya ulang lagi, zatiye wong iku sing dadi alasan. Jadi misalnya aku ngomong, "Cung, engko nak ana tamu ku hormati." Ya cung, engko nak ana tamu ku hormati. Padahal watakku iki tonggo yo tak hormati, santri yo tak hormati. Gak iso terus jadi catatan. Oh nak ngono nak tamu rasa dihormati. Kan tidak bisa seperti itu. Tapi yo kita omong ae. Jadi lucu kan ning gone usul fikih. Karena ngomong, itu ya ngomong wae ora mesti dadi aturan hukum, no? Ora mesti dadi aturan hukum. Ya, karena tadi, makanya ada kaidah. Lalu pertanyaannya, saya soalnya yang sering ngaji kok goblok ya terlalu. Ibu ngaji kelas mesti kitab Hasan Muhammad itu mesti ini kitab kanggo disertasi doktor. Tadi uang nak jadi doktor fikih, iku ngaji syariat al-Khalid. Orang go TPQ ini iki, paham ya apa? Orang go apa? Tapi agak penghormatan, no? Kitab go doktor tapi digo apa? TPQ. TPQ buat TPA coba ngono. Ya iki kelas 12 disertasi doktor. Ngene kita bu tak terus nombor kan isih ana rong dino. Terus no ya apik ora ya apik. Nyanyi ngono. Saiki tak bedhe iki bukti nek nggo disertasi dokter. Ya saya ulang lagi ya. Orang menyebut sifat itu kadang litalazzuz, enggak tadi. Kowe iku seneng Zainab, padahal Zainab itu di kampung itu tunggal. Kowe nek agak muni wahyu iku gak lega. Kayak wong muni Soekarno, nek agak muni proklamator iku gak lega. Paham? Wong muni Mbah Mun iku gak lega, nek ora muni ditambahi alim alama, iku gak lega. Wong muni Sayyid Muhammad gak ditambahi al-Maliki al-Alawi gak lega misalnya. Paham ya? Nah, bodoh aku nyebut kowe gak tambah bocah gak jelas. Itu ora lega kan. Nah, berhubung beberapa kalimat itu tidak taksis, maka sifat itu tidak mengikat apa? Tidak mengikat. Nah, masalahnya apa? Ya masalah betul kalau semua sifat itu dikatakan mengikat. Masalahnya begini. Ya tadi misalnya tak beri contoh ya. Ya saya ulang lagi ya, tak beri contoh. Misalnya Allah ngendikan waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihim. Termasuk yang haram kamu nikah adalah anak tiri. Anak tiri wa anak bawaan istri, ora anak kok kowe. Iku jenenge robibah napa? Robibah jamae robaib napa? Waroba ibu kumulati fi hujurikum, dan haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Ada kalimat allati fi hujurikum, yang serumah dengan kamu. Itu kata yang serumah dengan kamu itu tidak menjadi catatan hukum untuk haram. Bu anak tiri itu tidak serumah tetap haram. Jadi itu kan detail masalah jin. Jadi tidak semua kata sifat itu mengikat. Ya butuh ngomong apa? Butuh ngomong. Mengeri ning bab fikih ngeri. Sehingga perilaku sosial itu beda be omongan. Ya saya ulang lagi, perilaku sosial itu beda be omongan karena omongan hormati orang yang menghormati kamu. Ternyata kita-kita yang soleh ini ana wong ra biasa ngurmati lah kita hormati.
Ya karena ya sudah perilaku, napa dadi perilaku. Itu masalah-masalah paling angel yang bab usul fikih. Apakah sifat itu menjadi catatan hukum apa enggak? Dari Abu Hanifah enggak, dari Imam Syafi'i lah enggak. Nah, tapi Imam Syafi'i tentu periode ini luwih pinter ya karena sinaune luwih suwi kan dekne mengkaji dari sekian ulama sedurunge terus karek pinter ngono kan dekne karek pinter. Nah, kecuali sifat sing zukirat li nafsi ghairiha, kecuali sifat yang memang disebut untuk menafikan yang lain. Tapi kalau enggak maka sifat itu tidak mengikat. Misalnya gini. Karena kalimat itu diulang gak mikir malah disanggup aja pinter, anggap aja pinter kabeh. Sanggup aja aku itu profesor murang doktor, no, profesor mulang doktor. Utawa wong alim alamah mulang calon wong alim. Jadi sanggup aja ora TPG napa? Anggap aja iki gak TPG yo. AIU do. Atau Mbak Bisri memfatama matamu. Ki Bisri paling mangkel, ora tau belajar Islam. Ora belajar memfatama itu, pokoknya jadi matamu berarti memfatama tak fatata memdomahmu. Ribet ya Bisri. Kita tak warai. Dia ada rasanya jadi wong alim, jadi wong alim ribet, jadi wong alim ribet. Saya ulang lagi. Sifat itu ya sifat itu disebut itu karena kadang kita lanjut merasa nyaman saja. Kowe nak ngandel ngaji kuwi langsung dadi wali. Nah ora kena menen loh. Karena kalau sifat itu lil fariqah, itu ada beberapa kasus. Kalau sifat sebagai pembeda kayak tadi kan enggak ada Zainab selain Zainab itu. Tapi kayak Ramuni Ayu ku gak lego. Misalnya Mbah Mun disarang ya hanya Mbah Mun. Tapi Ramuni Mbah Mun yang alim yang alama itu gak lego. Sama di era itu yang presiden hanya Soekarno. Enggak ada presiden selain Soekarno. Kan enggak ada Soekarno yang lain yang jadi presiden kan ya Soekarno itu. Tapi ditambahi proklamator. Nah, yang Tuhan itu ya hanya Allah saja. Ya sama lagi. Yang Tuhan ya hanya Allah saja. Enggak ada Tuhan selain Allah. Sehingga kita nyebut Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim itu bukan sifat yang sebagai pembeda. Kan enggak ada Allah yang lain. Ya kan atau mikir ngono. Ya tapi nak takok terkike apa ya sifat. Tapi bukan sifat lil fariqah. Karena tidak ada Allah yang lain yang bersifat selain Rahman. Ya ora selain Rahman kan. Yang saya sembah itu Allah yang Rahman, bukan Allah yang tidak. Rahman kan tidak seperti itu. Allahnya kan satu. Enggak tahu mikir ngono. Ya alhamdulillah baru kayak bodoh mau dadi enak urip itu nyaman. Jadi kalau Ar-Rahman barani sifat kayak ketemu Allah memangnya ada Allah selain saya. Kalau kamu katakan sifat karena sifat itu pembeda. Angel kan? Jadi misalnya ono Kang ning pondok jenenge Hamid itu akeh, Hamid goblok, Hamid ndek, Hamid keriting. Itu disebutkan pembeda. Suatu saat sing loro itu boyong, iku Hamid keriting isih jalan. Pergo wong gak nyaman ora ditambahi keriting ini. Padahal pesaingnya loro itu wis boyong. Dong to ge? Dong. Ya podo. Ya kayak gak tau mikir terus kudu syukur, wong ora tau mikir kudu syukur. Enak urip itu enak. Nah, kecuali sifat yang disebutnya untuk menafikan itu. Misalnya kalimat ini. Salat itu wajib ala kulli mukallafin. Atau ala kulli muslimin akilin balinin. Itu memang disebut untuk menafikan yang lain. Maka salat tidak wajib bagi yang sebelum balik atau tidak punya akal. Nah, masalahnya tidak semua sifat disebut untuk itu. Kadang gue enak yang ngomong, apa? Enak yang ngomong. Ewak mau. Cah ngombe es ben seger. Lah es gak nyeger, mosok es mari panas goblok. Cuma muni es kok gak seger gak lego. Gak lego. Wah, ngombe anget-anget tapi apa anget. Lah mosok ngombe anget dadi apa? Dadi asine akeh wong yo omongan luweh ngono wae. Tapi ku penting njen wong kurang pegawean, rata-rata wong kurang pegawean. Ngaji tak ben alim, nek ngaji tambah bodoh. Jadi banyak sifat yang disebut itu. Ya semua omongan luweh ngono ya. Nah iku masalah. Lah mulane jare Abu Hanifah wala ibrata bima bumis syarti wal wasfi aslan. Nah nek kowe kan mikir, piye maksudnya? Dia ora tau mikir, ora tau piye malah. Ya mulane ngaji iki sebagai bentuk penghormatan, ya bentuk penghormatan yang sampeyan iki kitab
Said Muhammad mestinya gue disertasi dokter. Tapi iki CTP iki dulang dadi lipatan kenaikannya langsung pos. Seperti iki langsung dokter. Ya keberangas no. Berangas. Sok yang gue ceplo ya lara tapi. Nah, contoh lagi begini. Rumakno. Andai kan semua sifat itu mengikat, maka itu bahaya bagi syariat. Karena kadang Nabi menyebut sifat itu lijahli samek, karena sameknya bodoh, atau li ilmi dzalika samek, atau memang yang ditanyakan dzalika syek. Ruwet kan, krungu tok wis ruwet. Tapi nak sing krungu aku misalnya sing ngaji aku padha-padha pakar usul fikih langsung ngekek asi jempol, alim tenan. Iki sing gawe ora aku, Syekh Zakaria Al-Ansari. Semua ulama usuli mesti ngomong kaya aku padha. Kabeh ulama iku padha. Angger ora padha ora pati ulama, guru TPQ napa? Guru TPQ. Misale ngeten. Nabi ditanya wong desa. Ya Rasulullah, hal fil ghanami zakatun. Wong desa beduwi ki takok, Nabi, wedhus wajib zakat. Nabi kan akhirnya mengulang. Ya lil ghanami zakatun, ta alal ghanami zakatun, wedhus wajib zakat. Andai kan kata ghanam itu jadi catatan hukum, maka mafhumnya apa? Sapi ra wajib zakat, unta tidak wajib zakat. Itu bahaya sekali. Karena apa? Maka Nabi menyebut ghanam itu hanya karena pertanyaannya tentang ghanam. Paham? Jadi pengulangan ini bukan sebagai catatan hukum. Atau sifat itu disebut karena penjelas. Misalnya begini. Nabi, kula nu gadah ghanam, wonten sing ma'lufah, sing dipakani teng omah, wonten sing saimah. Sing kula zakati sing pundi? Terus Nabi ngendikan fil ghanami saimati zakatun. Ya ghanam yang saimah sing gue zakati. Kata ghanam dan saimah itu catatannya tidak komplit. Karena ibil ya harus saimah, bakor juga harus saimah. Wah itu kan jelimet. Mulan atuk rasa ngaji usul fikih. Jadi besok atuk orang ngaji, kan gak roh, ora roh kan gak roh, nak gak roh rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jadi tidak tahu dan dia juga enggak tahu kalau tidak tahu. Makanya baik-baik saja. Jadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Pinter-pintere wong. Santai, no? Santai. Jadi ribet kan, pengulangan seperti itu ribet. Makanya di usul fikih itu disebut. Lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Saya ulang lagi, lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Dzikrusya itu apa? Wah, itu kan dianalisis oleh pakar-pakar usul fikih. Ya, dianalisis. Karena tadi kadang misalnya ada orang sudah tahu wajibnya zakatnya unta. Juga tahu wajibnya zakatnya sapi. Tapi dia belum tahu wajibnya zakatnya kambing. Orang ini datang ke Rasulullah, mesti Nabi ngendikane, "Cung alal ghanami zakatun." Wedhuslah ya wajib zakat. Tapi bukan berarti Nabi menafikan wajibnya zakatnya unta dan sapi. Karena apa? Si orang ini bodoh dengan wajibnya zakatnya ghanam, tapi sudah tahu wajibnya sapi dan sehingga Nabi tidak perlu menjelaskan. Berarti zikrus syai' itu imma karena itu yang belum diketahui, bukan sebagai catatan hukum. Problemnya kan khawatirnya ulama bikin karangan seperti ini, problemnya jangan-jangan semua yang dikatakan Nabi itu jadi catatan hukum. Kalau itu kan terus nanti repot, semuanya jadi mafhum mukhalafah. Dong ya? Wah ya pintar tenan ya, dong ya. Dong ya? Dong, nak sholat maghrib sing tepat waktu, kena santri sing beli. Oh, nak asar gak apa-apa. Kan ngeri, nak ngeri kabeh. Umume kiai kan mau ngendikan, "Dong, nak subuh aja sampai qadha." Bari wah santri ini qadha zuhur asar. Jare subuh ya sing ra wajib. Kan ribet. Nah, kiai tadi nyebut subuh mergo umume santri nak zuhur gak qadha, asar gak qadha, sing potensi qadha iku sering. Potensi apa sering? Iku subuh. Paham ya? Berarti zikrus syai' iku ora jaminan sebagai catatan hukum. Dong ya. Wis gak dipiki. Maju wis. Ya angel jan ngaji wae. Emang atuk dadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Top-tope wong iku. Mergo nek rajulun yadri wa yadri annahu yadri iku ben para ulama, para wali. Sing awak dhewe melok partai rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mergo nak rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri tersiksa. Ngerti goblok ku tersiksa. Ada ora roh apa? Wah, no. Sawanten. Jadi tak baleni malah ya. Makanya ulama itu sering debat ya. Jadi ya kayak tadi lah. Misalnya saya ngomong, "Cung, nak subuh itu tepat waktu." Ya sudah kepengen ngomong subuh wae.
Karena mereka sudah biasa tepat waktu fi zuhri wal asri wal maghrib. Maka yang perlu ditekankan itu subuh. Tapi itu tidak bisa menjadi catatan hukum. Kalau itu kamu katakan catatan hukum berarti tepat waktu fi subhi dunal wujub fi ghairiha, tidak wajib di selain salat subuh itu ngerti. Makanya Abu Hanifah mengatakan syarat sifat itu tidak menjadi ibrah. Ya dalam konteks yang. Tapi Imam Syafi'i mengkritik itu. Imam Syafi'i mengkritik jika sifat itu datangnya sebagai penafi untuk yang lain, maka itu harus menjadi catatan hukum. Makanya terus sifat yang menjadi catatan hukum apa? Sifat yang datang sebagai penafi bagi yang lain. Itu contoh gampang yang harian. Misalnya pulau ngundang Mahbub atau Ali. Ada konteks yang bisa kang siapa saja. Sekedar hormat tamu atau apa. Ada konteks yang harus Ali. Misalnya untuk masuk ke dalam. Karena Ali makamnya Mbak Winda. Itu kan orang akan tahu. Karena kadang manggil seseorang itu perwakilan apa? Perwakilan. Wong nyatanya siapa saja datang saya enggak masalah untuk mau takon jubu asbak misalnya ada tamu kan enggak penting. Muayyan itu tidak penting. Paham ya? Ya itu kan apa ya? Insting orang itu akan tahu, proporsinya itu akan tahu. Ya, proporsinya itu akan tahu di mana panggilan itu. Nah, berarti ketika saya nyebut Ali ketika mau takon jubu asbak karena ada tamu rokok, itu Ali itu perwakilan aman yu'inuna. Dari siapa saja bisa menolong saya ngambil asbak, tidak harus Ali. Tapi nanti kalau konteksnya itu sampai masuk dalam yang khas-khas keluarga, itu Mang Ali yang muayyan. Paham ya? Paham ya? Dong ya? Nah, itu kan gampang, nanti orang akan tahu konteksnya. Apa? Jika Rasulullah biasa, misalnya Nabi takok, Abu Hurairah mana? Yang matur Ammar atau Bilal. Itu Nabi nggak masalah. Karena di konteks yang Nabi saat itu hanya butuh karena ada tamu atau apa. Nah sama, misalnya, Cung, aku celokno siapa misalnya muncul ono kafi karena ada tamu kadang ini mengikat. Nah mengikat itu tak ya misalnya calon bojo wis diumumno sing rabi ku kafi udah kafi sing masuk badru yo ora iso iku tak ya napa tapi nek kon mau jupuk asbak yo tak cekel. Artinya gini dalam konteks jupuk asbak kok liyane kafi gak moro ku sombong to goblok kamu misalnya jale wong aku ra diceluk iku goblok karena konteksnya tidak harus muayyan. Nah makanya kata Nabi itu juga agak mengikat. Misalnya Nabi ngendikan ya Mu'ad inni uhibbuka, saya ini mencintai kamu Mu'ad. Enggak ada surah hadis mengatakan hadza Mu'ad wa mahbub wa ma ghairu Mu'ad berarti orang mahbub. Enggak bisa seperti itu. Meskipun Nabi tak jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Mu'ad saya senang kamu. Fala tad'anna dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala zikrika. Itu fakullu man kana min ummatin Nabi yustahabbu hadat du'a. Mu'ad dan kana akhir. Karena ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad, ibaratun an talamidihi wa ibaratun an ashabihi wa ibaratun amman yajibu ala Nabi ta'limuhu wa irsadu. Ketika Nabi mengatakan Mu'ad adalah orang yang saya ajari atau ba'dun min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umat siapapun boleh melakukan wiridan itu, padahal orang itu tidak Mu'ad. Ini hebatnya Abu Hanifah. Jadi penyebutan itu tidak kok tidak catatan hukum. Lagi atau mikir ngono. Alhamdulillah atau mikir. Makanya jadi kaidah penyebutan itu catatan hukum apa enggak? Yang benar ya enggak. Kecuali penyebutan untuk menafikan yang lain. Kayak masalah rabimu. Wong karuan undangane kafi, bareng cung celana kafi terus kowe masuk. Kan sami-sami santri. Wah, ora iso dolan urusan rabi ora iso sing tuwa sing ngawur. Ya, utawa sing payu sik. Pokoke tapi nak urusan terima nyugui tamu itu enggak penting penyebutan nama itu udah siapapun bisa mewakili. Nah, makanya masyhur Nabi nimbali sopo yang teko sopo itu tidak apa-apa dalam hal yang memang itu ibarat. Makanya zikrul juz'i ku kadang wa iradatil kul. Mergo ketika saya nyeluk celuk nama Mahbub ada hal yang umum. Saya sekedar jupuk nasbah kanggo tamu atau apa. Ada hal yang memang khusus. Itu nurani kita pasti tahu. Ya, insting kita pasti tahu. Makanya hadis tentang ya Ali, ya Mu'ad, ya Badar itu dalam konteks enggak penting. Maksudnya enggak penting tidak menjadi catatan hukum. Tetap An-Nabi allama ummatahu cuma kebetulan yang dengarkan Sayyidina Ali. Tetap hadan Nabi yu'allimu ummatahu kulla ummati. Cuma kebetulan yang di depannya Ali. Akhirnya Nabi ngendikan ya Ali, kadang ngendikan ya Abu Hurairah, kadang ngendikan ya Mu'ad. Tapi apakah hadal khitab mukhtasun bi Mu'ad? La. Wa hadal khitab apakah mukhtasun bi Ali? La.
dong. Wah, kontak tenan gak TPK tenan iki seruwet iki. Ruwet gak? Ruwet. Siasa. Siasa soal melok mau rojulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Tidak tahu dan tidak tahu kalau dia tidak tahu. Dia sampai mlebu rojulun sing la yadri wa yadri annahu la yadri. Mari tersiksa apa? Wong kok roh nak ndekne goblok wah tersiksa kan. Atuk ra roh. Atuk ra roh. Tugale wong fakir wa yadri annahu fakiru tersiksa. Dene fakirun la yadri annahu fakirun iso itu. Mergo ra roh nak fakir. Sowan te meluwi te koyo wong sombong padahal ra duwe apa. Iku karo kaya fakirun la yadri annahu fakirun. Padha sing Joko tuwa ora usah ngerti nek adikne tuwa sowan te. Dolanan bal-balan mek cas cilik. Berarti iku saya kon la yadri annahu sekon. Ada ora ta ora ro. Ada ora ro. Apa wede ya. Dolanan cilik wis sesuk karambolan. Sing repot nak calanan. Rajulun la yadri annahu rajulun. Akhire dolanan pitek, wedak. Ribet. Ya eling-eling ya. Jadi sifat yang mengikat itu sifat sing datang untuk menafikan yang lain. Tapi nak datang untuk selain itu kadang litalazut napa? Litalazut, kadang litakbih. Kayak tadi misalnya ini pondok ana jenenge Zaid ku telu. Zaid kriting, Zaid endek, Zaid pesek misalnya. Suatu saat sing loro iki boyon, kudune kan ora usah sifat. Wong sing loro wis. Tapi wong sekulino muni Zaid elek. Kowe nak gak muni tambah elek gak lega. Padahal laisa hunaka Zaidun akhon, mergo sing loro wis boyon. Mana ana imam jenenge A'rad. A'rad ku pincang. Iku nganti wong liyu akhire murite muni ya A'rad. Mergo dhisik iku jeneng iku akeh terus dekne khas iku pincang A'rad. Akhirnya sing pincang itu mati, dia ini celana tepi A'rad. Wah, sakit kan? A'rad mana nih pincang? Ya karena itu ilmu ini penting ya, mergi wau ada di Quran beberapa sifat sing Allah ngendikan itu tidak sebagai catatan hukum tapi sebagai umumnya ngono. Isbut waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum. Nah, tapi sing dakhaltum bina catatan hukum. Sing firoba ibu apa fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing firoba ibu apa dakhaltum jadi catatan hukum. Dan anak tiri yang serumah dengan kamu yang ada kata yang ibunya telah kamu jima. Nah, ibunya yang telah kamu jima ini catatan hukum. Makanya terusannya fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jika kamu menceraikan seorang janda yang punya anak tiri dan janda itu belum kamu hubungi hubungan intim maka boleh. Nah, itu berarti apa? Sing fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing dafaltum jadi catatan. Ya angel tenan ngaji. Mulane mau ada jadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Rajulun faqirun wa la yadri annahu faqirun. Syekhun wa la yadri annahu syekhun. Nah, itu iso dolanan apa? Lho kowe melarat ngerti nak melarat itu apa ngombe es susu gak mentolo. Berhubung ra roh, bar ngemi ngombe susu dua kayak anak orang kaya. Itu ora kula setuju. Ben urip ora ngenes apa? Ben urip ora ngenes. Kowe ngerti nak goblok wah ribet kan. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wah kadang koyo menggenang ngaji. Iki ngancen ngaji disertasi dokter. Kau bayangno wong iso iki anjene salim tenan. Pol alim wis. Gak terima alim pol wis. Kowe paham kitab syariat wal khalita salim pol. Alim tenan. Ngene nggo ngaji. Ngaji bapak awas kena muni ngaji golek barokah boyong tenan. Ngaji golek ilmu gawe nabi man salah katolikon yaltami sufi ilman. Mosok aku ora anut nabi. Kok ono nek hadis yaltami sufi barokatan. Wah aneh-aneh iku. Wah waduh ora seneng mikir. Wong nabi dawuh wong sing yaltami sufi ilman nek niat golek ilmu ya golek ilmu. Barokah ngger alim barokah dhewe ana. Golek ilmu barokah. Ora ono nek hadis ning ngono man salah katolikon yaltami sufi ilman. Wah kok aneh. Lah roh aku timbang kowe. Wong muni ngono, wong ana tume wong bento ta kowe. Kok kandhanane kok angel. Iki kok disertasi doktor gak TPQ ana. Wa kajalan kau mengkene fi madzhab Syafi'iyah wal Hanafiyah. Wal Hanafilah Allah fa asabuma ala hadan abat
bayan al-usul alladhi 'alaiha mabnajul lil masail. Ya tak baleni malih iki pencaman ngerti ya. Jadi Nabi nak ngendikan itu kemungkinannya apa? Bikin sifat itu sebagai catatan hukum itu ya mungkin. Kedua, memang itu yang dibicarakan apa? Misalnya tadi ada orang Arabi, ya Rasulullah, saya ini punya ghanam, hal lil ghanami zakatun. Terus Nabi ngendikan alal ghanami zakatun. Tapi bukan berarti menafikan wajib zakatul ibil, zakatul bakor. Karena Nabi ngendikan ghanam tidak sebagai catatan hukum, tapi kebetulan si Sa'il tadi bakas tentang ghanam. Paham ya? Sama seperti Nabi ketika zakat dihubung beli orang Mekah, ya zakat itu kurma atau akid, susu kental. Itu tidak dihitung kurma atau susu kental, tapi dihitung kod. Apa dihitung kod? Jika kalimat kurma, kalimat susu kental, kalimat unta ini tidak mengikat. Yang mengikat adalah filosofi itu binisbat ahli Makkah kutil balad. Jika di Indonesia diganti beras. Paham ya? Ya sudah seperti itu. Podo Nabi ning Madinah nak salat itu misalnya madhep ngidul. Ngitungnya aja ngidule dul, ngitungnya iku madhep Ka'bah. Paham ya? Engko nonton kowe ning Indonesia melok madhep ngidul. Nabi madhep ngidul ya ribet. Ngitungnya iku aja madhep ngidule, madhep Ka'bah. Sehingga kita madhep ngulon ora kok terus anna Nabi sallallahu madhep ngidul, bahwa coba alih madhep ngidul. Syarat kuwi jenenge apa? Berarti kata ngidul diganti madhep kiblat. Dong ya. Ya nggak ngaji kan. Nak dadi rajulun la yadri wala yadri annahu wa faqirun la yadri annahu faqir. Akhire uripe kaya orang kaya, kaya orang. Wong sugih ora mesti lho kang mangan teh akeh wong sugih malah gampang waras. Nek wong melarat iku segorong piring ijek ngombe sak gelas gedhion. Bariku rokokan. Oh kan kaya orang kaya wis bebas urip wis. Wong sugih malah ribet, mangan akeh wedi kolesterol, wis rokok wedi paru-paru. Kan wedi mati dunyane akeh. Melarat santai lho. Santai kandhane rokokan niku mari mati ngrusak kesehatan, sing ora rokok mati yo akeh, santai. Istidlale mantep no? Mantep. Jadi eling-eling ya, jadi nyebut sifat, nyebut syarat itu ora mesti dadi catatan hukum. Mergo wae umume wong saleh urip ae, misale maca. Dong nak ana tangga sing apik mbek kowe ya apik. Padahal perilaku kita ya cek mbek tangga sing apik, kita berusaha tetap apik. Padahal tadi ngomongnya nak ana tangga sing apik, apik. Tapi bukan berarti difahami nak sing elek tidak seperti itu karena dalam syariat Islam apa wasil man qata'aka wa ahsin man asaa ilaika. Paham ya? Tapi kan umumnya wong ngomong kan nak ana wong sing sopan mbek kowe ya sopani. Tapi kan bukan menjadi catatan hukum. Itu wakil lah seperti itu. Makanya Abu Hanifah mengabaikan mafhumul wasfi. Sifat itu tidak menjadi catatan. Ya tapi tentu tidak semuanya benar ya, tidak semuanya benar. Makanya benar Imam Syafi'i kecuali yang sifat itu didatangkan untuk menafikan yang lain. Makanya di kitab-kitab takrib misalnya sholat wajib ala kulli akilin balighin fakharaja bil akil ghairul akil. Karena sifat ini didatangkan untuk menafikan yang lain. Kata akil mengeluarkan yang tidak akil, maka sholat tidak wajib alal majnun. Kata balik untuk menafikan anak kecil, maka anak kecil tidak wajib sholat. Nah itu makanya ini sudah terus pinter lah gue ya roh Hanafi, roh Syafi'i. Syafi'i sing Imam Syafi'i lho, ora Syafi'i enggak. Cara enggak maksum ngamuk. Syafi'i sopo iku? Syafi'i sopo? Aku Syafi'i bakal batu. Ribet ya kayak kuno malah ribet nih. Kalau apa sepuh ada seminar lembah malah tersiksa kan. Nggaruan wong kampus sebenarnya Syafi'i, Maliki ngono. Wa gadza fi madzhab Syafi'iyah wal Hanabilah. Allah pangarang sapa ashabuma ala hadan amat ngarang bayan al-usul allati aliyah mabnajil masail kang dadi bangunane gede-gedene masalah. Akhuduha padha ngalap sapa ashabu Syafi'iyah wal Hanabilah ing ikilah masail min sunni imam saking karangan imam wa ashabi lan ashabil imam istimbati lan istimbati para ulama bal kathirun al ahkam bal utai sing agem al ahkam ku istihadu padha istihad sapa ashab wa tambatu lan padha istimbat sapa para ashab laha lil ahkam ilalan ing pira-pira ilat lam yanus alih al imam kang ora ngenas alih ing atase ahkam sapa imam wala alih lan ora ing atase al ilal ashabu ti ashabul imam liyaftahu supaya padha buka sapa ulama sing dadi ashab biha kan ilal babat ing bab lil istihadi karena istihad. Jadi kadang
illatul hukmi itu tidak orisinil dari Imam Syafi'i, ora mesti orisinil saka Abu Hanifah, tapi ashabnya itu bikin ilal. Nah, pentingnya ilat itu apa? Untuk meneruskan hukum-hukum yang enggak ada tapi dijamekkan oleh ilat itu apa? Dijamekkan oleh ilat itu. Tadi misalnya kayak tadi, tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min sa'irin. Nabi ketika zakat itu misalnya satu sok dari sa'ir. Ya sudah, kita ngitungnya bukan gandumnya tapi kutu ahli Makkah. Kalau gitu Indonesia beras karena sama-sama gut. Misalnya naha Rasulullah anil basol, Nabi itu mencegah orang makan apa? Basol apa itu? Brambang. Dan Nabi melarang orang yang makan brambang datang ke masjid sebelum baunya dihilangkan. Nah itu ya sama. Wal basol dimakruhkan Nabi karena baunya. Wahakada rokok pekek. Paham ya? Itu juga agak boleh karena baunya. Terus wong nginang, bar nginang terus moro masjid. Wong bar nyabu moro masjid. Karena illatul hukmi sama, karohiyatu sumi, karena baunya yang enggak disukai. Nah, sama misalnya Rasulullah itu enggak suka kalau sedang ada khutbah ada orang bilang apa itu soh atau mah. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit. Nah, kalau bilang ansit itu bikin gaduh, pemene pas ana khutbah wi'anan. Terus, nah itu kan ribet. Nah itu illatul hukmi disebut untuk mengeneralisir semua hukum yang sejenis. Ya. Nah, ya sama seperti itu, kira-kira seperti itu. Mana cara bapak itu jogeman dari santri bodoh ribet gara-gara korban muayyan apa? Nah, bapak nak cerita, bapak ceritanya mbek guyon. Ana santri senengane iku nabuki bojone, napa? Nabuki wak pakai tangan, napa? Akhirnya suatu saat sing wedok matur ning kene, Pak Yai, santrine jenengan yang sekarang suami saya itu sering nabuki saya. Kok jenengan sing ngandani, nak kandhani kula mboten ngandel. Kandhani cung jogeman nabuki bojone. 1 bulan lagi istrinya tuan lagi. Sani mboten nabuki ya nyadui. Nah, akhirnya santrinya dicelo. Lho cung, tak larang nabuki kok malah saiki nyadui. Kan sing jenengan larang nabuki ya. Nabuki pakai tangan, ini kan pakai kaki. Lha yo geblek to. Mergo nak santriku pinter mestine harame nabuki mergo lil iza, apa? Maka nyadui juga haram karena sama-sama iza. Berarti kata nabuki itu tidak mengikat meskipun itu disebut. Lah ngono ngono terus ya saiki nak ngono ya nabuki ya haram, nyadui ya haram, kok ganti pasal ngidoni ya ribet to. Napa? Maka sebuah hukum disebut itu harus disebutkan ilatnya. Nah, dengan ilat itu liyaftahu biya baban lil istihad wal istinbat. Karena dengan disebutkannya ilat itu akan diketahui apa-apa saja yang dijamekkan, disatukan oleh ilat, terus nanti hukumnya sama. Misalnya saya ingin misalnya ngomong haji, ku kangen Mekah, Madinah, kangen Rasulullah. Nah kita ngaji seperti ini juga kangen hukumnya Rasulullah, paham ya? Kita mahalul qiyam juga kangen Rasulullah. Maka bisa saja amal-amal tertentu di Indonesia ibadah itu sama dengan haji dan umroh. Makanya Nabi sering ngendikan misalnya orang yang eling Allah ba'da sholati subhi hatta tatlu as-syamsu fa ka'annama hajja hajjatain wa ka'annama a'mara umratain. Itu mungkin karena tadi kita umroh ya bukti mahabbah li Rasulillah, kita haji juga tatabbu asari Rasulillah. Sekarang kowe ditekbir kelar kaji, cukup Jumatan. Makanya Jumatan disebut wahidul fuqara wal masakin. Nah, itu kan semangatnya sama. Paham ya? Yang krono Jumat wah kaji fikir-fikir. Mulane sing fikir kudu semangat kok ngarep, malah sing fikir kok guri. Sajane sing wis tau kaji-kaji iku sing kok guri, sing ora tau kaji ning ngarep. Kaji ya kaji Kang, kaji. Malah kaji itu paringan. Gara-gara turu akhirnya golek Jumatan sing rombal. Seribet. Ngono wis ben ngono, sudah paring urip pangeran ben ngono to. Seribet. Lah ya le dul terus ra kasine Mekah, iku Nabi sampe dikai alternatif. Mbok dimanfaatno. Tapi mau ngorojulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Liyaftahu sebab buka sopong akhir dia bil qawaid baban ing bab lil istihad dikaran istihad wal istinbat alamat bil imam ngati masalah. Jadi walhasil barokah napa? Barokah ulama-ulama ashabul imam ya ashabul apa? Imam itu bikin satu illatul hukmi. Lah pentingnya illatul hukmi apa? Tidak hanya yang disebut Rasulullah atau disebut imamnya, tapi apa saja yang ada jameknya, kenapa? Ada jameknya, maka hukumnya
sama. Ya tadi misalnya nabui bojo harame lil iza, berarti nyadui juga sama, ngidoni juga sama. Nerlantarno bojo nganti utang-utang tangga juga sama, karena itu sama-sama sakit. Dong ya. Dong. Jadi nak ngono apa? Ora nafkah bojo harame mbek nyadui padha kan? Isin di. Tabuk bojo nganti utang-utang isin utang-utang ngawur bocah. Tapi kalau buatan itu, Gus tak titip wong tuane wah ya repot. Kan dari kancaku ngono. Bojoku tak titip wong tuane Gus, lha piye? Wong sing nyisah anak ambek ibu iku kudu. Oh, mbahmu. Jadi titip wong tuane jare apa? Gak oleh wong misah antarane anak mbek wong tuane. Ribet-ribet oh. Dongakno dadi apa? Rajulun la yadri wa la yadri anak. Sekali ngerti yadri annahu la yadri tersiksa wah fakirun wa la yadri annahu fakirun liyaftahu biya babal istat wal istibat ala madhabil imam ing atase madhab umum.